Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр. Ятарлӑ паллӑна илес тесен нормативсене пурнӑҫлама юрать. Ҫак ҫӗнӗлӗхе уйрӑмах шкул ачисем хастар хутшӑнаҫҫӗ. Нормативсенче пӗртен-пӗр хӗллехи спорт тӗсӗ ҫеҫ. Ку йӗлтӗрпе чупасси. Вӗренекенсем ку енӗпе паян ӑсталӑхне тӗрӗслерӗҫ. Шупашкарти иккӗмӗш спорт шкулӗнче паян ГТОн хӗллехи фестивалӗн пӗтӗмлетӳллӗ тапхӑрӗ иртрӗ. Республикӑри мӗнпур муниципалитетсенчен тенӗ пекех кунта виҫҫӗре яхӑн ача пухӑнчӗ. Йӗлтӗрпе чи вӑйлӑ чупакансем. Вӗсен ӳсӗме кура хӑйсен нормативне тултармалла, дистанци те расна. Йӗлтӗр ҫинче эп тӑрап уже 4 ҫул. Мана питӗ килӗшет ку вид спорта. Трасса ун пекех йывӑр пулмарӗ. Но ывӑнтӑм хӑвӑта. Аслӑ вӗренӳ заведенийӗнче вӗренме кӗрес пулсассӑн унта кам ГТО тунӑ, ӑна пӗрререн 10 балл таран зачислять тӑваҫҫӗ. Ҫакӑн питӗ лайӑх балл. Ҫавна май кашниех ҫак ӑмӑртура тата хӑвӑртрах чупма тӑрӑшать. Валерий Матвеев тӑван районӗнче пӗрремӗш пулнӑ. Вурнарский районта эп 9 минута 37 секундра тухнӑ. Вӑхӑтне лайӑхлатас килет. Ку ачасемшӗн ӑмӑртӑва хутшӑнни ҫеҫ мар, кунта ҫӗнтерни те пӗлтерӗшлӗ. Нормативсене тултарнипе танах ачасем команда тупӑшӑвне хутшӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев.